Curah hujan yang tinggi dan banyaknya bencana banjir di beberapa daerah mengakibatkan harga sayuran mulai merangkak naik. Seperti yang terjadi di pasar tradisional Kota Blitar, hampir semua jenis sayuran mengalami kenaikan. Bahkan harga cabai besar juga ikut naik drastis. Kenaikan harga ini pun dikeluhkan penjual dan pembeli. Curah hujan yang cukup tinggi serta banyak daerah yang dilanda banjir menyebabkan beberapa petani di daerah penghasil sayuran gagal panen. Akibatnya harga sayur-sayuran mengalami kenaikan, seperti yang terjadi di pasar tradisional Kota Blitar yang naik drastis. Kenaikan terjadi pada setiap jenis sayuran, bahkan kenaikan paling tinggi terjadi untuk cabai dan tomat. Cabai besar yang awalnya Rp12.000 kini menjadi Rp23.000 per kilonya. Tomat yang awalnya Rp2.000 kini melambung menjadi Rp9.000. Walter yang hanya Rp7.000 kini menjadi Rp10.000. Bawang merah yang Rp14.000 jadi Rp20.000 dan bawang putih dari Rp12.000 kini menjadi Rp15.000. Salah satu pembeli mengeluh dengan naiknya harga sayur-sayuran. Pasalnya ia harus mengatur ulang daftar belanjanya. Untuk mensiasatinya, pembelian sayuran ia kurangi. Jika awalnya ia membeli 1 kilo, maka dikurangi menjadi setengah kilo. Apa, Bu? Tomat. Harga tomat sekarang gimana, Bu? Naik, Pak. Terus kalau naik ini gimana, Bu? Belanjanya, Bu? Ya, dikurangi biar cukup. Enggak. Terus pengennya seperti apa, Bu, ini harga-harga sayuran ini, Bu? Ya, pengennya ya turun stabil gitu, Pak. Seperti Sementara pedagang sayuran di Pasar Legi Kota Blitar mengatakan kenaikan ini terjadi dalam 2 minggu terakhir. Hampir semua jenis sayuran mengalami kenaikan yang signifikan. Naiknya harga kebutuhan ini disebabkan selain musim hujan yang mengakibatkan pemasokan sayur mayur berkurang. Tomat sayur dulu 2.000 sekarang 9.000. Tomat buah 6.000 sekarang 12-13. Ini pasokan yang berkurang atau gimana? Pasokan berkurang, barangnya jelek-jelek. Diperkirakan harga sayuran di Kota Blitar akan terus naik dikarenakan intensitas curah hujan yang masih cukup tinggi sehingga pasokan dari petani berkurang. Masyarakat berharap harga sayuran cepat kembali normal. Dari Blitar, Toto Kedaryono, BBS TV.